akafundiseka kwayena hayi bandikuthi yena kamntwana akafundiseka kwayena andahlupheka ngoba kaloku bendithi ndiyanithele mama sundenza umntombi mama sundenza umntombi mama mayingabi ngathi ndingumntombi xa sekufika abangani bakho le mibuzo mama undibuzayo uyithatha phi mama imibuzo leyo undibuza yona andikwazi akufani ukubuza kaloku kunini ndahlala nawe apha kwakho mama ndifikele kwaphezulu abantu hayi ndixolisele njo ndawo andithi ndixolisile nifunani hayi kutshilo umzilikazi ningenaphi nina ningenaphi ndirayithi ndezezivukwayo kunoba ndendiphendule imibuzo ndirayithi mama mandiphinde emva mama ndirayithi into ezokwenzeka mandiphinde emva uyabona njengangoku le komiti ndiyoyigqibela ekamereni nam ndiyolala into kutsho kundilindela uba makade kutshiwo na andizude ndilinde uba makutshiwo ndithi le komiti ndiyoyiphungela endlini okanye mama koba ngcono xa ndihlala nawe apha ekhukhweni ngoba kaloku isitulo sesiningasifuniyo kuyoba ngcono ungcono sephumile umakamntwana ayibona ngale nto kamanyala orayithi makaphuma andithi into endiyazi ukuthanda indaba zabantu mntwana Thixo ayilo yamntam uthatha uba kwawena ukuphunyuliwe njengula hayi akho nto bayiphumile hayi baphumile mntanam ngeke uzogqiba ukuthetha mama uphume phandle ndisale ntoni andisoze kukwama xa ugqiba kuthetha nje uphume phandle urayithi ndazekwa ewe sendile sobabini apha and ndinesiqiniseko zabakubuze le mibuzo ndibuza yona hayi bakubuza bandibuza umntu uyabuzwa aphinde axelele akabuzwa le nto ndisazwa kuyala sikubonise ngoku naku ungakamntwana ukhalela makakhalala hambe ngoba kaloku akomfazi lozeli wakho ndiyolala nomntwana upheke ntombazana ndiphaye uzopheka uzondixola zam azizuphumela kwama undileqe ngesi sami ungona ngoku uzifeze ewe ndisifeze ningenaphi hamba